Pues para mí es difícil exponer mis poemas, ya que me considero un autor medio agresivo y medio pelangocho. Yo soy egresado de Ganarro. Si hay algo aquí buitres, pues me pueden decir, ¿verdad? Entonces, lo voy a leer. Uno de te acaba de cumplir años mi alma mater, y lo escribí y también les, como quien dice, les regalé una pintura que está en mi posición, pero en un futuro tal vez se las done personalmente. Sí, yo soy buitre, buitre de Lanarro. Así sea. Yo soy buitre, buitre de Lanarro. Yo soy buitre, buitre de Lanarro. Lo exclamo a los cuatro vientos con mucho orgullo mexicano, porque para hacerlo dejaba colgada en los arcos lo que era para mí lo más sagrado. Yo soy buitre, buitre de Lanarro. Escuela de hombres, muy hombres, que todo saltillense temía y respetaba. Ay de aquel burro pardo que quisiera enfrentarse a mi gente porque tenía su destino sentenciado. Yo soy buitre, buitre de Lanarro, de esos que conquistan a las damas de Saltillo, como aquellas de la normal del estado, hembras bellas y nobles, profesoras de ideales y educación que adoraban a los buitres. Brindo por ellas, pelaos, cantinero, sírvame otros tragos. Yo soy buitre, buitre de Lanarro, de esos que aplaudían y victoriaban en el fútbol americano, donde la consigna era ganar o ganar. Si no en el juego, a los chingazos les ganamos. Yo soy buitre, buitre de Lanarro, fui pelón y veterano, navaja al cinto y sombrero tejano, botas picudas, bigote y camisa cuadros. Mi amor a ti, escuela bendita, no tiene límites. Muchas gracias, don Antonio. Sí, repito, don Antonio Narro. Yo soy buitre, buitre de Lanarro. Mis colores son el negro y el dorado. Mi escudo es un águila parada y mi mascota un buitre, que a pesar de tantos años aún sigo enamorado de mi escuela la gloriosa Antonio Narro. Yo soy buitre, buitre de Lanarro, y a todo el mundo los convoco a exclamar. ¿Hay buitres? A ver, a exclamar, vámonos. Arda Troya, mate. Alma Terra, mate. Alma Terra, mate. Alma Terra, mate. Arda Troya, mate. Buitre, buitre. ¡Al ataque! Morarme y gritarte en tu cara que te amo. Eres cruel por naturaleza, calculadora y fría, una Artemisa con arco y flecha, esperando con ansias matar a su presa. He estado a punto de sucumbir por ser débil ante tu presencia. Tu cantar de sirena embelece, tus movimientos de serpiente enloquecen. Cayendo de rodillas junto a mi espada, esperando el golpe que cercene mi cabeza, pero no sé de dónde saco algo de fuerzas y penetro el sable dentro de ti para júbilo de Venus y de Vesta. No hay mujer que no se sienta halagada por el acoso de un hombre que le gusta, presiente que lo tiene entre sus garras para jugar como una orca antes de aniquilar a su presa. Mas si el destino cambia la jugada, prefiero 100 hombres fieros de enemigos que una mujer despechada con delirios de grandeza. Tengo miedo de volver a enamorarme y gritarle a todo el mundo que te amo, pero tengo miedo de sufrir nuevamente al castigo de los dioses que me acechan, porque he vivido 1000 años de vivencia y sé lo que le espera a un guerrero en decadencia. Muchas gracias.